tini kan bai koto sor thanan bagai re dingi tongo tap thanan bagai bazar bo tam jane jam na kana hari ba gari ka bangma jamung ito kamong ka sini bisra on bazar tini abo jamung ito kamarke hari yang rogo bike ro parking khlai taman bagai gari side nai mala yang ito kata parking khlai jak bula ka bangma tai lama chikon jamung ito ka bisra on bazar maka an bagina ni basa an sukalayo mo sukalayo ni bam jong kata tini ke sengno loti bai maisar nai loti sai jong bai ko to abka kamjal somje ko kumi ko to mo bai ni seng tini diboni khanang nai loti sai jongo tam tam char nang no phorgan tini bai song seng thaman bagai ke ka ko mo butongo na ji ko ka ko mo masa na tini mo ba ni sukno kalai ma ka kara apko kosu mo ke bun ba boi mobile sebe jongo mo ke desi tok khugunya tabo khoro hangai tongo buku rok sogoi mo banyo masana tini diboni desi tok bo bisi tor thaya kalung no sathongnai begreng no ramngai mo kases songjar nai desi tok ni bagai mosla khugui tong risum rok piaz rok mo ke mosla chini desi tok tini piaz rok khugui mo banyo sogui paikha tamo ko tawke karangnai tamo karagai tong go tabo tok bahan mo sini desi tok bahan o karagai mono aondro sana tini aondro tok bahan aondro ko karagai tong tabo taka sa muya bo masanai muya ba heloi tong ko muya ba besar na sema tini moke wak bahan bai besar na ko karayo heloi tong wak bahan tini wak bahan ba tong jaga bai ko to hke mosla kholi tong ko na tipa bo jan paran sai khna gade nanga bo busu tama ka sai khna gade muya ketheng nanga ketheng datang na omo ke kumunya di ko sangna mukha teng rohna ba ke sui tong loti rok 150 rok bebak no mukha teng khati rohna iseng no ko 150 rok lei loti rok khaklo bang man na hadi kumunyi char rok khaklo ga bangma bathai thas ka thai nang baika ekdom naithok na hadi khaklo baga thai tong ha kabangma boni ta sabe kai hang ka besek janani ekonaji thas ka thai jamai ka kaham khaklo daro bai base hingna ja asok lajak no ka thanda ka tong flaman bagai goni kan khub o habildar ambiang ka makhlo habil binar ka habil mane yasi ambai khobrok habildar kumbona ji naithok ka bari jongo joba kasak bai kufur mo bofang phangsa se mai rok songoi tongo mai rok moi rok mosa bai khangka sangma thanglai sinai tini kipilei gatabo songlai jotno ready mai tei chawonyai sang kipil pisnai ta nogo ga tini jorte asung sittung